Jak co roku przed świętami w holu głównego budynku Łukowskiego Szpitala zorganizowano kiermasz wielkanocnych ozdób. Zgodnie z wieloletnią tradycją w holu Szpitala Głównego w Łukowie odbywa się kiermasz wielkanocny zorganizowany przez dwa oddziały psychiatryczne, dwójkę i oddział psychiatryczny z psychogeriatrią. Wszystkie świąteczne ozdoby wykonują pacjenci pod naszym przewodnictwem i mamy tutaj baranki, koszyczki, kurczaczki, owieczki, palemki ładne, stroiki też się znajdą. Pieniądze z tego kiermaszu przeznaczone są na następne materiały, żebyśmy mieli po prostu z czego działać. Odwiedzający to mówią, że bardzo pięknie hol wygląda, kolorowo, tak inaczej niż zawsze.